Nohana siteny dia mandresy lahatra zaho, maharesy lahatra za ny programa anazy. Bon. Azafady fa nisy tsy fahatonona kely le réseau de somary tapaka le direct teo fa naveriko ndray. Naveriko ndray le izy teo fa tapaka. Tapaka le direct atsika teo fa naveriko ndray azafady a. Naveriko ndray fa somary misy resaka atsika niany amaly question narô zaha amaly fagnontaniana narô maromaro ohatra. Voilà, nisy fagnontaniana mateo efa nivaliako fa tapaka le direct de votery nifafa le vidéo. De mamerina ndray atsika zao mamerina trano voalohany ndray zany. Magnampody rango amin'ny voalohany. Manaona ny fifandraisanareo si Black Nadia amizao afaka mitondra fanazavana fofempan-kafi raha ny fahitako ny tantara dia Black Nadia foana no nanao premier pas amin'ny tansomena hatramizay ka mipetraka ny fanontaniana aminay mpankafi hoe possible ve tansomena andeha amangy ny Black Nadia tokantranony dray andro any sinon zahay mankafi anareo rovavy ampitiavana be. Oui, misatranao nametraka an'izany fanontaniana zany. Ny relation entre Zes Black Nadia izy moa hitanareo jiaby raha nandalo jiaby regny fa ça s'améliore, on n'est pas très zay zegny tsy de hoe collé be hoe meilleur ami be fa efa s'améliore kosa les situations efa fankahazo zahay efa izy moa samby miezaka zegny zay tsy izy fofa za koa zegny miezaka mafy za mo efa vitany naka efa tsy maloto fonaka efa madio efa tsisy rancune amin'izaniza koa za tsisy fo maloto amin'olo tsisy rancune na ino raha nandalo taloha na ino efa voafafany naka jiaby efa afaka zegny ny heloko naka tamin'ny raha jiaby nandalo taloha. Donc tout va bien entre zéro. Efa ni zelo atreto mbola za mbola tsara tantragnonazy izy koa mbola tsara tantragnonaka. Fa izy ndraiky fa nandeha tamin'ny studio ny zanako tary nandeha nagnano hira nagnamboatra hirany zanany nagnamboatra hirany Black Sandrios zegny raha efa nisy karaha zegny. Fa ankoatra zegny yo samby magnano compliment io kofa misy raha tiany ataoko kofa misy raha tiako ataony za partage. Kofa misy raha tiako koa ataony izy partage. Voilà donc efa tsara zegny ny lalagna efa tsisy tsony ny wa zegny ny zava-dehibe. Voilà. Tiens quoi ça m'a fait izy zegny. Voilà. Rovina alenoma Mastara sarina United nataoko ino zay mba nifaniriko ino le sarina edy nataonao tsy haiko hoe aiza le sara kokorovina ndray anao sy Black anao fit mankafita ovina zay sy Black Nadia anao featuring atreto aloha mbola tsisy resaka agnano featuring zay fa izy zegny relationnel aloha ça s'améliore petit à petit io tsika mahita karakory ny tohiny fa ça s'améliore beaucoup par rapport ny taloha zegny efa tegna hoe s'améliore be ny relationnel roa tsisy wawawa tsisy lolololo heky zay heroe zegny déjà efa on est sur le bon chemin fa ny featuring aloha zany mbola tsy niresaka featuring zay atreto
Tansemena ve niady amin'olona tena andalana efa niady tamin'olo tena andalana tam'izao mbala hely niady tamin'olo tandalana mbala hely za tamin'izegny j'avais combien 10 ans teo donc niady tamin'olo misy raha tsy tiako za koa miady amin'olo zegny ngamba tegna fa hoe tegna fa trop be fa nandefitra ela be za de za olo sarotro heloko Tansemena tia milomagno amin'ny ranomasina za mbo tsara nita vidéo ny Tansemena en plage milomano mais toujours belle milomagno va Morondava tsara la plage surtout coucher de soleil amin'ny allée de baobab za tia milomagno ranomasina fa tsara nalaiko vidéo fo tia milomagno za fa za zegny nisay moment donné za somary tsy nahay milomagno ela zanao ne mavozo rano fa za jo fa mahay milomagno fa bon tsara ny filmeko fo zegny za milomagno fa raha farany tiako ary raha tegna tiako dia ny ranomasina za afaka midoko devant la plage pendant 2 heures na toute une journée devant la plage tegna tiako ranomasina m'inspire za be tiako apaiser be za mahita sérénité be za raha vao amorony ranomasina na ambony ranomasina tiako ranomasina merci namaly fagnontaniana de plus nareo tsy maintsy miona satria anohana sy teny oui bien sûr zay tsy maintsy miona satria olo raiky toananay olo raiky toananay samy manohagna sy teny zahay donc tsy maintsy miona eo ihany zahay roe ary tsy maintsy eo amizay donc eo koa za magnambaranareo vaovao ino koa raha nandalo après leran'izay miona agny fa hatreto aloha zany zay mbola tsara niona mihitsy hatramin'ireny le sarisaritaka be teo regny mbola tsara niona fa resaka amin'ny réseau karaha io fa mbola tsara ny koragna zay Tansemena aveo anatin'ny fikambanana LGBT satria araka ny araka ny tofinao iny misy loko LGBT za tsy agnatin'ny fikambanana LGBT za olombelogno fo za zegny tsy magnavakavaka olombelogno koa fa olombelogno aminaka za tsy mizaha sexualité n'olombelogno na ino sexualité nao na ino fa ny important aminaka dia mizaha maologno anao ny fonao fo zahako za tsy LGBT tsy fikambanana fa za zegny olombelogno karaha olombelogno jiaby tsy mitsara olo ary tsy mijuge olo ary tsy mizaha na ino finoagnanao na ino vavaka ataonao na ino sexualité nao za tsy mijuge olo fa za olombelogno karaha olo jiaby anao koa fa olombelogno tsara fô mety aminaka miady onda atsika roe fa mety aminaka edy anao voilà enao ve tia mokotra maka papay c'est fa papay naturel io ina tia mokotra maka papay ino zany mokotra na zavatra tinitenenina le tsatotsatoka angamba no mahampahazo ana papay trano le mitsatotsatoka manko somary miringiringy ohatra zao de za moa efa be papay hatramizay koa aloha io zany efa naturel io papay koa mamaly fagnontaniagna fony ataontsika niany mamaly fagnontaniagna ino mahatonga anao maharesy olo 16 ans raha ny tarehy sy ny vatagnanao igny ndraiky zegny resaka génétique mety fa naturanay mihitsy zegny no tanora lalandava bakô za olo mikarakara vatagna za olo mikarakara za je me laisse pas aller za ino natonga anao za zegny mikarakara vatagna karakara tegna mikarakaraiko be io tarehiko io matonga izy vraiment karaha io fa za ndraiky tsy magnano raha mampafotsy tsy magnano raha magnendagnendaka sora za fo magnano soin voilà ino natonga anao nanohagna sy teny natonga za nanohagna sy teny dia mandresy lahatra zaho maharesy lahatra za ny programme anazy maharesy lahatra za ny programme zay andeha ataony amin'ny firenena tegna maharesy lahatra za ary za koa mahita fa izy olo sincère izy olo tia olo izy olo
ino ma zegny tegna olo misy intuition boka anao antakena olombelogno zegny anao misy intuition non intuition naka zegny positif be aminazy regniko zegny le tanao le fitiavany tanindrazagna le engagement les responsabilités aminazy ndraiky le programme anazy surtout les décentralisation tegna tiako m'intéressé za ary hitako fa zegny no vahaolagna mahomby ampandrosatsika eto Madagascar ny décentralisation voilà karaha tamin'ny andron'ny tsiranana donc resy lahatra zaho nanohagna citeny zegny conviction nazy zegny tegna tiako programme anazy tiako détermination nazy mety aminaka koa efa manana vina iteraka veny anarosy Jean oui bien sûr manana vina iteraka c'est pour ça qu'on s'est marié nagnano mariage nagnano fomba jiaby natao raha jiaby fomba donc manana vina iteraka fa za fo zegny tsy maintsy magnano pause hely za amy la musique zay koa fa iteraka satria mila repos be za vagny docteur satria nandeha consulter docteur et tout ça efa dingana efa nataonay raha ohatra za zegny titeraka tsy maintsy magnano pause satria za tsara nagnano repos tamin'ny fiainagnanaka donc mila magnano pause magnamboatra magnadio tragnon-janaka magnano raha tout le nécessaire zegny magnadio mitaha bako pause repos be eo amizay magnamboatra le zaza zegny bon fa zay zegny manana vinavina iteraka mila crédit zava amizay connecté amizay anao boka amin'ny za message re tele écran anao ty koa mpa misy makagna message amy lalidy misy mandeha amy page koa anao de mizaha commentaire an'olo mipose question regny de za mamaly io edrako mba voavaky za drako tsy mamaky ino tegna nampisaraka anao ndraiky DJ Cool azafady magnontany zala zegny ndraiky zalahy fagnontaniagna histoire lava tegna une longue histoire fa za zegny tsy de tiako loatra le za koa mivolagna raha nampisaraka zay zegny karazagna hoe mangala baraka olo azonareo mangala baraka olo maro be raha maloto histoire maloto tegna vraiment hoe sale histoire donc tsy za zegny azafady ma chérie za tsy tafamaly zegny en public fa manjary miteraka problème za koa zegny ivolagna ny raha nampisaraka zay ndraiky raha nataony zaho zegny je préfère être en paix envers moi-même. Voilà, j'ai déjà tourné la page. Ça fait une meilleure vie naka. Je ne veux plus revenir en arrière. Merci. Ça tu que karazana nulti mangala baraka ulu. Coucou ta semaine. Teza na nova non le clip me konon mairezing fa mafinaritra zao na nova zao anao vacances i clip me konon maireza dia tagny Sainte-Marie ni clip me konon maireza dia clip farany zay tsotra nataoko hatramizay ny irako ary clip farany zay tsisy dépense hatramizay ny irako ni appareil nagnanaovagna azy dia téléphone iPhone 12 Pro Max ni olo ni film ni cadre ni clip dia Iona Edge nagnano montage ASPC. Et voilà, et attends ça qui fonctionne lan mega quoi aux rectiatu. Bon, zamzia mal question efan petka nolo hato e fa marobe. Ti oigny calme un petit mega. Manomboka firtonga nidriky sehatra la musique. Za nidriky sehatra la musique nanomboko zaho 14 ans. Nanomboko zaho efatra ambin'ny folo taogno. Ovina question ni Eli Anna. Ovina manao show majenga. Mbola hita eo. Rovina ndefa sanao vola za chocolat. Hita eo ma chérie. Artiste gas préféré no. Uns artiste tegna tiako hatramizay budu koa tiako be.
Iry Théora Kotovao regny, Mikas Davisy, tiako be mitandregny iran'iregny jiaby regny. I Baba lereo. Taminareo hira karaha regny tiako marigny. Voilà. Za koa tamizah mbala adolescente regny, za tegna fan Nini Donia. Fan marigny. Fan. Mba afaka miaraka manao bazary amiko ve anao rampitso? Afaka mifanao rendez-vous izy moa ty Criso Black Sérieux. Afaka mifanao rendez-vous de raha ohatra hoe fanenany de tonga de miaraka miantsena de mividy hena 1 kilô na 2 kilô. Ino secret am'le fahaizana mandihy fa tena mankafinao za. Tsisy secret ma chérie, tsisy secret fa efa naturel ato amiko le fandihy. Raha za mbala hely de fa tia mandihy. Donc tsisy secret, za tsary nandeha école de danse et tout ça fa za tia mandihy, tiako le raha. Tiako de donc zegny fitiavagna ary mety fa talenta avy am'Zagnahary. Tiako za tsy matoky. Bon, igny hevitrinao. Question tadiaviko fa za question firavaleko etsy niany. Tiako ndraiky iranao omeko anao omeko tandresy puis za mitovy amin'ny je suis fière de ça. Ok, merci. Bon, ataovy ndraiky code nareo ty